abarundi kuri Rwagasore nta kuvangura abantu nta bwoko bwarimwo abarundi bari mu mugambwe w'Abadasigana Uprona atari bari muri PDC kuko bari bashyigikiye intwara y'abazungu bagomba yuko independence itaboneka buno nyene nibo bonyene barukwabo ariko abandi baba abahutu baba abatutsi baba batwa baragiye inyuma y'umugambwe wa Uprona bakabona yuko boronka independence mu maguru mashya kuko bagomba ko abazungu bagomba ko bizoteba ikamara igihe kirekire bakaba baratwara hanyuma umuganwa Rudoviko Rwagasore nawe ati abarundi bariho baramaze guca ubwenge barabona botwara bazotwara igihugu hanyuma rero ati twe dukeneye independence immediate hanyuma rero igikuru aho cyamwishe nicyo yazize ko ashatse independence direct immediate plutôt hanyuma rero abantu bari bacuditse bose hamwe kandi umugambwe w'Abadasigana waragiye uragira ingorane kuva ukibaho sinzi ko musanzwe mubizi yuko na Rwagasore yaboshywe akawuzira agapfungwa hanyuma rero akarete bakamurekura akagaruka akigisha umugambwe wiwe tukamufasha tukasigurira abantu iby'umugambwe w'Abadasigana wifuza kuzoteza imbere abantu ahanini rero tuvuge bapfiriye niho umugambwe w'Abadasigana wagiye uragira ingorane igihe cyose ugagira ingorane wicamwo amashami wicamwo imirwi ariko rero ntiwagiriyeko kubera barukirimo abantu abashingantahe abantu b'umutima abantu babona kure n'ubu nibyo abantu twe tukifuza yuko abarundi boba hamwe bakabona ineza y'igihugu cyose bakabona ineza y'abarundi ibibazo bari rero turifuza